View alangtum kabor-i lapen alanglitum kachepiduk pen labangso Vophong Teron arong, labangso arong along market mate hithi binang pusi alangtum kachingvai ateng pen alangtum ha kecheng pen hem kave ahut pen sitame alangtum chepeduklo. Lasi ladet pen ilitum akorte lo, Bimol Syiem alangli ahin pen labangso a-market aputhak MSDP pu, halaso ke MSDP pulo, non abang ke PMJBK scheme along alangli proposal pidunlo lapen laso ateng pen labangso proposal dengponsi 2018 aningkan labangso a-scheme sanction lo, lapen la sanction det pen pini labangso hem angbong along state share lapen central share la hini government pen isi share do laso scheme aputhak lasi angbong along fund ka-release ka-delay pen ajok labangso hem itum patang longdet ason itum theklonglo. Setame non abang ke itum puthot kachingki kachethan pen kelong nangji atangka an itum vanthusi labangso hem itum mesen pen patang pilonglo. Lasi kechengsi neli land donor aphan longle kachipi alangli donate lo labangso longle, labangso market aputhak, market kachipiji aphan alangli land donate lo. Alangli noya isi ta labangso longle aputhak, noya isi ta alangli hangdunde, endunde. Lasi neli on behalf of Nilip MAC hoi, alangliphan setame neli akiro pilo. Anparta self help group atum setame methang kachepiduk alangtum ladak hithi binang pu kachingvai lapen kachepiduk apot alangtum aphan setame neli akiro pilo. Lapen labangso market kedo pen ajok alangtum a-group along, SHG group along, tin along atum methang a-group pen a-production amukha alangtum kachiklem kachepiduk group pen hoito komane ke pi kethak lason ta do tahai, poho tame pekok. Hilik ason itum theklonglo, lasi laso hilik kepaplengji aphan longle paplengji aphan neliphan isi memorandum nangpilo, lasi labangso akam setame neli klempipo pusi committee atum aphan lapen rat aphan neli pachinilo. Lapen lasi labangso ahithi pini kangpu, lasi ansose rat ahirjume itum along pedonang, lapen neli lamthe pading-o-elo, lapu-an ningjesi neli lamthe ington-iklo. Kardom. Non ilitum kachinghon man kedo ma MAC sir pensi. President. Kami kupon po. Ove kimi self help group. Oh. Self help group atum si ke-ong dei. Bahapu ta adim dolang jo. Media korte atum aphan neli kero pipajir ponlo, lasi pini ke ladak nelitum 25 nong Nilip constituency keparlo nelitum Vophong Teron arong along hithi kim ponlo. Lasi neli labangso along kechoro si pajir ponji aphan ning hang, athe non kikhi bon BJP government atum tame kachingthur anatthu paphrang pon nangji mathasi nelitum arong aphan tame, hithi nangkikim pi apot sai alangtum mane kero pajir ponlo. Lasi ladak Songlor pen kechoro pajir ponsi itum kachinghon Bokajan LA itum kachinghon MLA sir Doctor Numal Momin alangtum mane kero pajir ponlo labangso chetai pen alangli labangso ahem nangkikim pi nelitum theklong pusi kero pajir ponlo lapen halason ako kechoro pajir pon thula itum kachinghon local MAC Rongpi sir lapen aparta me ladak alang pen kemrapet BJP along workers atum aphan tame, lasi alangtum nelitum aphan tame kachinghon kepaklang thek pusi kero pajir ponlo. Lasi labangso ahem kekim kepatang long peme lapen pini ke labangso hithi kangpu thu arni lo, lasi neli labangso achetai pen chunri thulo, neli balong kedo arong tin atum tame labangso ahithi kepathirji aphan ko-or nangkepidunji lapen bidi sore nangkepidunji lapen bepar beha kechoklem atum aphan jakong kepidunji, ho-or kepidunji aphan arui tin Hukurbar arni nanglitum hithi nanghumridun tha pusi labangso achetai pen chunri ponlo lapen chunri pon, kachoro pajir ponlo athema labangso ahem land donor aphan tame, chinghon ik aphan tame kero pajir ponlo. Itum chinghon ik Promotion Teron alangtum si labang ke anam en-e pin pen labangso ahem kekimji aphan longle akejoi pen chiponlo. Labangso longle kepi pon apotsi alanglitum asose aphrang anatthu kedam thekji aphan neli arnam angno hai hang pidunlo. Lapen kechoro kejutsi pajir thulo ilitum nangkechari pon BJP government atum alanglitum lason thaksi aphrang kevangji lang an tame nelitum Bophong Teron arong aphan tame lason tha kaprek kaprek avarsai tame nangkelang ponji nangpachetang ponji aphan neli hako kechunri tame pajir pon thusi neli lamthe nangsi. Hukurbar arni dak Bophong Teron arong labangso weekly market ahem kangpu labangso amei itum doponlo, lasi ladak Voreng VO Village Organization alangtum kachipiduk pen ajok labangso a-market alangtum kachingki kachethan lapen rong asar lapen ladak longle ahemphu lapen kadokave kethe keding atum pen chingki chethan pensi labangso a-market chojor cholang adim kebi ponji aphan alangtum kachingvai dolo. Lapen laso ateng pen alangtum isi proposal nangkepi do, market ke dolo, pusitame ahem avelang halaso ahut. Lasi labangso bajar ahem, market ahem kekim ponji aphan alangtum proposal nangpilo. Lasi kehang pon dolo, application nangpilo, laso ateng pen ilitum akorte lo Bimol Shyam alangli MSDP pu halaso ahut 2018-19 aningkan isi scheme do, lasi halaso scheme alongsi alangli ke member lo, alangli proposal isi nangpidunlo, lapen laso ateng pen neli labangso ahem pa-sanction pilo, lapen pini arni an ke labangso ahem mesen pen patang pilonglo, lapen pini alangtum aphan neli akero piji, SS group, SSC group atum setame methang kacharjap thekji aphan labangso alangtum a-group pen production amukha, pe ri lahai do tahai kethak lapen komane ke asar kebonai ba komane ke lason fruits hai ba kisuman abang ke lason chips packet, lason chips hai keselam lason do tahai, kisuman atum ke biscuit keselam lason do tahai, lasi alangtum katame group hoi pen chojor cholangji aphan isi market akenangsot. Production le kedo chot ta kali seta market ta do nangji, lasi alangtum kachematha lapen kachepiduk pen ajok labangso abajar alangtum ingpu nang pu alangtum kamatha thek apot neli ahin pen ansose alangtum aphan akero pilo, lasi non abang ke labangso a-market ansose kepatheji aphan ilitum isi committee ladak selam nangpo lapen committee pen abang, committee pen chepaduk nangpo ansose labangso market Bophong Teron arong labangso market dolo pu neli det kali, neli pen abahira kaprek kaprek adim setame itum pachethang nangpo lapen dak kachijor atum bepari atum setame ansose kom-o lang, lasi ansose kevanji aphan si ilitum chingki than nangpo, bor-i nangpo lapen customer okol bepari atum le kedo chot ta kali, customer ta do nangji, lasi customer kepa-ongji aphan setame ilitum through media ahin setame ba social media setame ilitum pachethang nangpo lapen ansose labangso market kepatheji aphan, kepameji aphan, lasi pini rong asar dolo, lasi rong asar setame chepaduk-olo, alangliphan setame neli akero pilo. Lasi pini mesen pen labangso hem kangpu ponlong apot neli alangtum labangso hem kekim contractor anparta labangso ahem kekimji aphan longle nangkepek, longle donor atum aphan sitame neli akiru pi parpik.